I need to go to my room and return Warren's flash drive. Alles klar, wir gucken aber uns hier nochmal um. Ups. The Prescott Dormitory? Good Lord, Nathan's family owns my dorm? Okay. Die müssen ganz schön Asche haben, wa? Einfach mal mit ein paar Leuten quatschen. Alyssa, ja? I feel like Alyssa and I should be better friends. Ja, dann quatsch mal mit ihr. Oh. Hi, Max. Wie geht's dir? How are you doing? Fantastic. I'm by myself reading Chicklet. Pretty soon I'll be bonding with Victoria at the Vortex Club. I think you're better off reading Chicklet. Good point. Now if you'll excuse me. Okay, die hat wahrscheinlich keine Lust. Sorry. I really have to find out what happens. Oh shit. There's Victoria and her mean girls. Oh look, it's Max Caulfield, the selfie hoe of Blackwell. Ach du Scheiße, Alter. What a lame gimmick. Even Mark, Mr. Jefferson, falls for your waif hipster bullshit. The Daguerrean process, sir. You could barely even say that. I guess you got your meds filled. Alter. Was für Bitches, Alter. Since you know all the answers, I guess you have to find another way into the dorm. We ain't moving. Oh, wait. Hold that pose. So original. Don't worry, Max. I'll put a vintage filter on it right before I post it all over social medias. Ah, ich weiß. Why don't you go fuck your selfie? Ich glaube, ich yes, Victoria. Weiß. Get your bony ass out of my way. Glaube ich, worauf das hinausläuft in diesem Spiel. So, do you understand English? Get lost. Durch da. Also wenn ich sie wäre, ich wäre jetzt einfach durchmarschiert da. I don't want to mess with that ladder and hurt poor Samuel. I just want to get Victoria the hell out of the way. Ja. Sprinkler. I could crank the sprinkler up and give Victoria and her clones incentive to beat it. Mama. Moment. Kann ich hier hoch? Keep walking, hippie. Irgendwie müssen wir den Sprinkler weiter aufdrehen, wa? Ich hätte jetzt gedacht. Huch. Samuel. Nein, wollte ich doch gar nicht. I could crank the sprinkler up and give Victoria and her clones incentive to beat it. Ja. Die Frage ist, wo. There's only one way around this. None shall pass. Capiche? Ich glaube, jetzt müssen wir nochmal zurückspulen, oder? Nice, bro. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß jetzt gerade nicht, was das jetzt gebracht hat. Ehrlich gesagt. Schau mich mal. Aha. This main sprinkler valve looks easy enough to use. Ja, ja, warum machst du das denn nicht? I need to figure this out. Nochmal. Ach so. Oh. Okay, man muss ein bisschen What denken. The hell? Are you kidding?
Look at this. Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking outfit costs? You look great. I can't even chill on the steps. Oh, Schadenfreude. Ja, also bei der hat nämlich auch keine Rücksicht, ich sage dir ganz ehrlich. There goes Samuel da Vinci to paint the window. Samuel da Vinci, alles klar, Alter. Mom, bitches. So, you understand English? Get lost. Nein. Sorry, no paparazzi allowed. Do you understand English? Get she lost. She looks like a pissed off wet cat, and she's still stylish. Ich finde sie nicht stylisch, sie ist ein bisschen nuttig, aber finde ich. Keep walking, hippie. Ist ein bisschen. So, okay, was müssen wir denn jetzt machen? Sprechen wir mit den anderen Leuten hier. Okay, mit dir nicht. Mit dir auch nicht. Okay. Das sind also nur Platzhalter. Schön und gut. Wie geht's weiter? Keep walking, hippie. Nee. Oh gut, also dieses Spielprinzip, da muss ich mich noch echt. Damn, I missed something. I better rewind. Okay. Wait. None shall pass. Capisce? Haben wir was übersehen? Was mit den Eimern, aber. Jens, go home. Ich verstehe das gerade ehrlich gesagt nicht. Sorry, ich spiele das komplett blind, also. Nimmst mir das. Ja, die Klappe. Der quatschen kann man nicht. Kann auch nicht interagieren. Ich weiß jetzt gerade nicht, was ich jetzt machen soll, tatsächlich. Ups, das wollte ich eigentlich gar nicht. Okay, dann machen wir das halt nochmal. Vielleicht ist es auch das Beste. Ja? So. Ach so. I can't grab that. Samuel is way too close. Ah, okay. Nochmal zurück. So. Okay. Okay, let's see if this works. Okay, man muss ein bisschen überlegen. Okay, das finde ich eigentlich ganz cool. No way! No fucking way, Victoria! Oh, Sam, I'm sorry. Wet pain is not good for hair, nope. Get the hell away from me, weirdo. Hold on, hold on. We'll get some towels. We'll be right back. Your ass before I dry. It worked. Don't mess with Max, bitches. Ja, Mann. Das finde ich jetzt geil. Ne? Hey, Victoria. What do you want, Max? Verspotten, komm. Don't say a word, Max. Oh, wait. Hold that pose. Ja, Mann. Genau. And no filter needed before I pose this. Now, please move. I've had a messed up day and I'm going to my room. You do that? I know where you live. So does Nathan. Maybe I shouldn't have done that.
Now I have to get to my room, then see Warren. Oh, das feier ich. Geil. Was ist denn hier los? Sieht ja so leer aus. Beeilung? Blackwell isn't that big, but it sure feels like a labyrinth. So, Toilettenpapier. Looks like nobody won this TP war. There's nothing left but ghosts. At least that's an alarm from this century. This is like the public DNA of our dorm. Mama? Okay. Vielleicht ist immer noch Mord. Veganclub, Alter. Nee, Mann. Nightmare Before Christmas. Okay. Ja, ist jetzt nicht so relevant, finde ich. Max-Zimmer. Ich würde mir jetzt ganz kurz nochmal was umschauen. Tafel. Warren should be all over Brooke. They're perfect for each other. Okay. But what's this poster really trying to tell me? Dies ist dein Planet und wenn es darum geht, die Umwelt zu schützen, bist du der Boss. Die Entscheidung ist unsere, also erhebe deine Stimme. Das geht auf die Gefühle. Kann man hier durchgehen? Nee. Will bang Jesus. Okay, this is just mean and stupid. Komm, wir zeichnen mal was. Peace. The universal symbol for please leave me alone, asshole. Okay. Feier ich. Was haben wir denn hier noch? Geek Girls? Sei wachsam auf dem Campus. Mhm, mhm. Ich lade dir eine gratis Campus Alarm App. Could be fun. Glad I'm not the only lonely nerd around here. Und keine Jungs. Gut, Let's Play ist zu Ende. Macht's gut. Wir sehen uns im nächsten Part. Ciao. Nein, Spaß. Thanks for the warning. Bald. Ja. Hier dürfen wir nicht durch. Gut. Alles klar, dann ab ins Zimmerchen. How sad. I didn't write anything. I have nothing to say. Okay. So. Home sweet home. My favorite cocoon. Hier gibt's noch was zu sehen, wa? Mutti hat angerufen. Lass mal ein Foto machen. Mal gucken, auf was sich das auswirkt. Hard to believe I'm 18. Rote Augen, freigeschaltet. Just more stressed. Warren even left me a little message with his flash drive. He's such a goofball.
An Max oder alle, die es interessiert, der filmische Inhalt dieses USBs ist verfolgend grausamer, lebensveränderbarer und kontroverser Natur. Diese Sammlung wurde mit äußerster Sorgfalt und für den anspruchsvollsten Zuschauer heruntergeladen. Ich gratuliere, Sig, dir zu deinem Geschmack und erwarte mit Spannung deine Bewertung von Cannibal Holocaust und Outer Vixens. Peace. Warren G. Okay. Eine Steckerleiste. Ausschalten. Wow. The Max Caulfield Photo Memorial Wall. Ahoy, Captain. At least I know you've got my back. When I swallowed your eye and my parents rushed me to the ER, I knew we were bonded forever. Helene, tun wir uns gleich. So cheesy, but it makes me smile thinking of the day Mom and I sewed that together. Sure. I should hit the thrift store and pick up some dollar vinyl. Is that too hipster? I don't care. Music inspires me in my photography. Cartier-Bresson, Doisneau, Hamilton, the greatest. Gut, schalt mal ein. Alles klar. Öffnen wir mal die Schublade hier. Max und Chloe, best friends forever. Who even says that anymore? I'm going to have to call Chloe eventually and find out what she'll say. The longer I wait, the worse it'll be. Idiot. Ist nichts weiter, ne? Gut. Fotos. That's the only tourist picture I let them take of me at the Space Needle. That was a good hockey game and a great fight. Man, Kristen and Fernando were so drunk hanging on the Fremont Troll. Ich will mal jetzt kurz was gucken. Videoeinstellung. Oh. Hups. Ich wundere mich. Entschuldigt mich, dass es so wie komisch aussah. Das habe ich jetzt nicht gewusst. That's the only tourist picture I let them take of me at the space. That was a good man. Kristen and Fernando were so drunk. Aber so ein Unterschied macht es jetzt nicht, oder? Warte mal. Sorry. Ist auch ja. Gut. Fotoalbum. Here's my go-to source for instant photo inspiration. Philip Lorca de Corsia, my man. I don't think I could take my camera to those places. Look at that shot. I love Julia Cameron's Victorian vibe. Talk about analog cameras. Ah, Dolly, what a fantastic eye. He could truly freeze time. Lappy? Here's my poor laptop begging me to check in. Dann benutzen wir mal. I look so pathetic. Okay. Das sieht nach Chrome aus. Daniel has so much talent. I hope nobody hates on it just because it's me. Ah, guck mal. Das hat er gepostet gehabt. I am so addicted to this site. Look at these vintage beauties. Lauren makes me laugh. It's nice to feel like I already made a real friend here.
Max, danke für deine Mail und die Kopien deiner Notizen aus Jeffens Unterricht. Ich werde nie aufhören, dich mit Dankesbezeugen nur zu überschütten. Ich habe auch einen recht vielseitigen Sammler an TV-Serien. Gut, Klassiker und abgefahrenen Film auf einen fetten USB-Stick, falls du sie mit dir ansehen willst. Danke nochmal für deine Hilfe. Ich bin eher Wissenschaftler als Künstler. Kannst du mir kurz erklären, wie eine Kamera funktioniert? Bis bald. Okay. One day I'll organize my film collection. One day I'll get an actual HDTV. Ja, Mann. I haven't forgotten you, little Lisa. Yet. Du, okay, Mama. You are thirsty. I'm the worst baby mama. Drink up. Tat wird Konsequenzen haben, okay. I'm glad Kate let me borrow her copy of The October Country. I should have every Bradbury book for myself. Oh, Gitarre. It's such a pretty guitar. I need to play it more. Dann mach mal. Hat was, ne? Ich wünschte, ich könnte sowas auch. Das wäre cool. Would Man Ray call them selfie portraits? Würde ich nicht sagen. It's not exactly pretty in pink, but no shits are given. I like my wardrobe. I love that Mom sent me a fat box of chocolate coconut bites for my birthday. And slipped in a $200 gift certificate. She sure knows how to make a sad birthday happy. Yeah. Hard to believe I'm 18 now. I'm lucky my parents enabled my photo habit into adulthood. Alles Gute zum Geburtstag, Maxine. Wir werden nie den Tag deiner Geburt oder dein erstes Lächeln vergessen. Es war Liebe auf den ersten Blick, heute ist ein besonderer Tag. Wir vermissen dich, sind aber sehr stolz, dass du deinen Träumen folgst. Wir lieben dich, Mama und Papa. So, Spiegel, Notiz, haben wir. Ab ins Bett, hingelegt. Jetzt wird erstmal gepennt. Oh ja, oder so. It feels so nice to just relax. This day has been so damn bizarre and it feels like it has gone on forever. Maybe I'll just wake up now and find out I was dreaming all of this. Or like Poe said, a dream within a dream. Anscheinend müssen wir wieder Leertaste drücken. Jo. Wo ist denn der USB-Stick jetzt auf einmal hin? Soll ich das nochmal öffnen hier? Max und Chloe, best friends forever. Who even. Klebezettel. Haben wir den schon gesehen? Looks like Dana left me a little post-it note. Hey, ich habe mir deinen USB-Stick ausgeliehen, um beim Lernen was schauen zu können. Wenn du ihn brauchst, findest du ihn in mein Zimmer. Okay, XOXO. Right. Now I have to go get the flash drive from Dana's room. Was steht da? Keep calm and carry on. Alles klar. Gut. In deinem Zimmer.